Ородой Адаг нютагай олониитэ ариг сэбэрэй түлөө бүхыгөөрөө оролдоно. Энэ нютагай уужам гудамжануудаар ябахадаа шабааһа гэшхэжэрхёо һэм гээд хэлэһэн хүн худалаар хэлэһэндэ тоотой. Ушар юуб гэхэдэ, Ородой Адагай хотон айл бүхэн гэр байраяа, хото хорёогоо, хоройнгоо газаахиешье саг үргэлжэ сэбэрлэжэ байдаг һайхан заншалтай. Тэрээнһээ гадна һаянай Ородой Адагаархин ябаган зүргэнүүдэй хуушалта хэдэг өөрын мини-заводтой болоо. Юумэ хэхын түлөө ИП хэжэ, центр занятостяар согтоо хүдэлжэ, энэ ажалгүй зониие ажалтай болгожо, энэ паркда гоё тротуарный плитка хэхэ гэжэ байнабди. Тиигээд лэ нэгэ үзөөбди энэ хэжэ хүйтэн ортой. Тиигээд энэ дулаан болоходонь эхилжэ, ехээр хэжэ, ганса эндэ паркда бэшэ, ондоо Хэжэнгын районой администрацинууд абахабди гэнхэй, заявка юумэ үгэжэ байна. Тиихэдэнь тэрээндэнь хэжэ, яһала хүн ажалтай боложо, салин абажа, нэгэ баһа семьягаа тэжээхэ гэжэ тоотой юм ааб даа. Харгын кирпиицэ хэдэг оньһон түхеэрэлгэ Хэжэнгээрхин Киров хотоһоо захижа асараа. Тэрэмнай где-то 80 мянганай болоо. Тээ плюс тээ цемент юумэ абанабди. Тэрэ ямар үшөө холидог, тэрэ нэгэ химиин лэ даа, нэгэ юумэн холидог, тиимэ юумэнүүдынь абаад, яһала болоод байна лэ даа тээ. Балай, Улаан-Үдэһөө дотохоор бэшэ. Хүдөөгэй мини-заводой эзэд мүнгэ тангаар өөрыгөө, ажалшанаа хүсэд хангахын тула нютагайнгаа захиргаантай эб хамта элдэб арга мүрнүүдые бэдэрнэ. Баяр Жигмитов, Жанчибын Амар-Жаргал, Буряад ороной һонинууд, Хэжэнгын аймагһаа.